Nyob lub zej lub zos no koj mloog puas kho siab thiab? Kho siab kawg thiab puas yog? Yog ib tug ntxhais mas txawj kho siab na, tab sis yog cov tub no kho siab los yus mus qhov twg tau qhov tau yom, yus ntxhais ces nyob twj ywm hauv lub tsev xwb. Nyob zoo tsoom niam tsoom txiv kwv tij nkauj muam nrog rau ib tsoom saib los yog ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus. Kuv los txog ntawm no kuj yog tias muaj ib txoj kev ncaim sab xis nce toj tav toj mus rau tod lawm. Txoj ntawm no yog mus tom lub zos Pham Lwb, ho txoj kev loj ncaim saib laug no yog txoj mus rau nram lub zos Nab Phas. Yog li no kuv yuav coj peb mus saib lub zos Pham Lwb tam sim no yog txoj kev me sab xis sab tim no na. Peb mus saib seb peb cov zej zog Hmoob nyob rau yav toj siab, yav tuaj ntug qhov deb thiab zos Npaj Nauj, lawv tej vaj tsev puas sib xws thiab lawv nyob li cas ua dab tsi, ho puas muaj tej ntxhais nyob hauv tsev tau thaij lawv duab. Yog li no vam thiab cia siab tias ib tsoom niam tsoom txiv kwv tij nkauj muam txhua leej txhua tus, peb sib coj mus saib na, lub zos Pham Lwb na. No yog txoj kev uas tab tom yuav mus rau pem lub zos Pham Lwb na. Kev ces yeej phem kawg kiag li thiab, pob zeb ces yeej du dam li koj pom no. Ob sab ces yog kev lus cav xwb, tsheb loj yuav tuaj los yeej thawv li thawv xwb na, nce toj thiab os. Dhau txoj kev tshuam los pem tom no kuj yog tias pom Hmoob tej teb zaub nyuj cua dab tsi li no thiab. Pem tim no los kuj yog pom ib lub tsev ob lub tsev thiab na. Kuj paub tsis tau tias lawv tuaj nyob ua xa nas xwb los yog lawv lub zos Pham Lwb lawm. Cia mus txog mam li noog na ib tsoom saib sawv daws. Nyob pem tim ntsia pom lub tsev no thiab lub puag nrad xwb, kuj tsis pom tias muaj tsev ntau lub zoo li lawv cov tsev tuaj nyob ua xa nas xwb. Tam sim no los txog kiag ntawm no lawm kuj yog tias lawv cov tsev nyob ntis sab tod lawm. Lub roob ntseg ntseg saum no yog nyob ntawm lawv lub qaum zos, lub zos Pham Lwb. Koj pom tau tias muaj ib kuag ntoo daj daj, ib kuag ntsuab ntsuab. Kuag daj daj ntawd yog lawv hlawv teb kub hnyiab kis toj kis pem nce mus saum lub roob no. Tej xyoob ntoo kuj yog tuag lawm ib txhia. Nyob zoo na tsoom saib sawv daws, kuv los txog kiag hauv lawv lub zos Pham Lwb tam sim no lawm. Li koj pom lawv cov tsev no yog cov vaj tse nyob rau hauv lub zos Pham Lwb tam sim no na. Lawv kuj yog tias nyob tsis coob pes tsawg thiab, yog li qhov pom ib ntsug muag ntawm no xwb. Tab sis lawv tej vaj tse kuj yog vov kab npwb, vov xeem kav xim, vov vuas, kuj yog zoo lawm ntau thiab, kuj txawv qee lub zos lawv kuj tseem vov nqeeb. Peb sib coj mus saib seb lawv tej niam tej txiv nyob teb chaws no kev ua noj ua haus lawv ua dab tsi dua dab tsi xwb, thiab ho puas muaj tiav ntxhais nyob hauv peb ho mus tau tsom thiab thaij lawv duab nrog lawv tham me ntsis na. No yog daim paib lawv lub zos, lub zos Pham Lwb, nyob rau hauv lub nroog Mees Khus, xeev Xeev Khuam, teb chaws Los Tsuas. Txog hauv lawv lub zos no, kuv ho tsom lawv tej vaj tse rau peb saib ib pliag na. Ntawm lawv tej qaum tsev kuj yog teev tau tej lub me nyuam pas ntses. Lawv lub zos no dej kuj yog nyob siab kawg nkaus thiab na. Txawm tau tej nyuam pas ntses li no ces yeej yog dej nyob siab tas zog li. Kuj tsis coob dej li qee lwm lub zos thiab. Nce los pem pem no na, cov tsev no yog cov tsev nyob pob pem qaum zos, nyob siab kawg nkaus li lawm thiab na. Lawv tej qhov rooj los zoo li Xaus nraum phooj lawv tsis nyob tag lawm. Pem no muaj peb plaub lub tsev nyob pem qaum zos. Nyob deb kawg nkaus thiab na. Tsob no yog ib tsob txiv maj phuv na, lub caij no twb txi luaj li no tag lawm. Tsis ntev xwb ces twb yuav tau noj lawm na. Tseem me me xwb tab sis mas twb luaj lub maj kiab tag lawm na. Qab kawg thiab, thaum siav siav lawm. Kuj yog tias tam sim no los txog hauv lub zos Pha Liab no lawm, los txog ib tug kwv tij los ib tug txiv ntxawm ntawm no nws kuj nyob hauv tsev thiab. Kuv thiaj li tias yuav los nrog nws tham me ntsis seb lawv lub zej lub zos no lawv nyob ho ntev los lawm thiab lawv ho lub qub zog thiaj nyob qhov twg los yog yeej tsis muaj qub zog qhov twg, yeej yog lub no xwb na. Ua no na, nyob zoo os. Nyob zoo koj. Koj lub npe hu li cas? Kuv hu Npliaj Kaub. Npliaj Kaub, xeem Hmoob Xyooj los. Zoo siab tau ntsib koj ntawm no na mog. Zoo siab uas hnub no ho tuaj ib tug kwv tuaj txog qhov no yuav kom kuv tham me ntsis raws ntawm kev peb kev zej zog qhov no no mas kuv hais li no. Thaum niam txiv ces lawv yeej yug kuv teb chaws Nyab Laj tab sis uas muab sib khiav los mus ces thaum tej laus lawv kuj ho nim no caum nim no hav zoov hav tsuag thiab xwb no ces ua ua los rau tam sim no ces cov laus ho coj kuv los mus poob rau lub zos Pham Liab na, mas kuv yog Npliaj Kaub Xyooj, kuv nyob rau lub Pham Liab no. Ces rau tam sim no ces nim no kuv niam kiag los kuj yeej xiam lawm, ho tshuav kuv txiv los kuv nyuam qhuav xiam tau ib lais nyaj no. Ho kuv cov kwv cov tij los kuj ho tsis nrog kuv nyob hauv zos no lawm thiab, kuj ho tawm lawm thiab. Tab sis kuv xav hais tias yus nim no nyob yus thiab hais li ntawd. Ces muab los mus rau qhov no los kuv hais li no, nim no tej zej zos no los muab ntsia yus puas yog ib txwm yus lub neej qis thiaj qis xwb, ho yog cov muaj los kuj yeej ho muaj los lawm. Tsis tas li ntawd los nim no tam sim no los kuj yeej ho muaj yav tas lawv kuj yeej hnov luag thiab luag zej luag zos thiab, tab sis tam sim no kiag rau lub xyoo ib xyoos li no los nim no peb lub zos no kuj yeej ntuj tsim los yog Vajtswv pub kuj ho tau ib lub qhov nyiaj qhov kub los rau pem no, peb kuj yeej mus li li tus muaj kuj muaj lawm na peb lub zos no. Tus tau tsheb lauj, muaj nyuj sib nraus lauj los yeej muaj. Nim no tiam sis tam sim no sawv daws ho ncua zog no los li hais ntawd, ho muaj Nyab Laj lauj ho tuaj ces thaum sib ho tsis koom siab ho yuav ua nim no toj xub lub teb lub chaw thiab nim no ces lawv ho muaj xiv thiab los yog lawv tau kev tso cai ntawm tej nom tswv. Ua li no ces lawv ho tuaj nyob rau pem no lawm no ces sawv daws thiaj li nce nyuj ntu seb tsoom phooj ywg Nyab Laj puas ho pub sawv daws ua no los sawv daws nim ho mus li thiaj li ho tau pab los sawv daws pab cuam sawv daws tej neeg thiaj li ho zoo ib nyuag ntu. Zoo li ntawd, kuv ces nyob rau qhov no ces nim no kwv tij Hmoob Xyooj kiag los tseem tshuav leej puav. Ua li ntawd, nim no lus ces tham peb los li ntawd. Ces nej lub zos no tam sim no muaj tsawg yim na? Peb lub zos no kuv mas kuj tsis yog uas ib tug neeg uas ho yuav yog neeg nom neeg tswv lossis yog neeg phab laj ngas ho yuav tuav npas ntxis, tab sis raws li muab mloog los mus rau tsaib ub tsaib no ces sawv daws kuj yog muaj li ntawm 33 yim ntawd, tab sis rau xyoo no kuj tawm tsev leej puav lawm thiab mas kuj ho tsis tau nim no muab mloog tej nom tswv ho yuav muab sawv daws tej npas ntxis nyeem thiab seb ho yuav tshaj pes tsawg yim thiab, tawm tuaj tsis tau qhov no lawm. Li ntawd kuj yog tus tsis coob thiab yom. Ces no ces nej nyob no nej mus ua liaj los ua teb ntau xwb? Txuaj coob thiab cov laus kiag ces lawv yeej yog ua liaj xwb na. Cov uas nim no nyob ib txwm os, tab sis peb los kiag no los yeej tau liaj txhua nrho thiab kuv los yeej laib kiag thiab os liaj, tab sis nim no uas li hais ntawd kuv ho ua ib nyuag tauv rau puag tom toj siab tod ces thaud ces ho yog mus ko taw xwb no ces ua ua ces kuv ho nkees lauj no ces muab tod tso tseg ces ho los mus ua ib nyuag qhov nram no ces li hais ntawd kuv muaj chaw sib qhav qhuam me ntsis. Ces ho uas muab hais tias yus ua liaj nram hav los ho muaj tus ho yuav nyob pem toj pem no thiab no ces muaj muaj tsiaj ho yuav tham lais tej hoob no ces muab khwv khwv mus khwv los ces yus ho xav tias tso tseg lauj. Hais li no ces muab tso tseg ces yog no ho yuav tsis laib lawm lauj no ces tam sim no ces kuv ua teb. Ces nim no ces los ua teb li yog? Ua teb na. Kuv los ua lag yog neeg tshiab xwb ncig zej ncig zos, ces ua lag tuaj txog los nej cov niam txiv ho piav piav li no yog qhov zoo na mog, qhov zoo. Ua li ho foom ib lo lus zoo rau koj kom koj ib tsev neeg 20 leej tsuas ntsib txoj kev noj zoo na. Es tom ntej no koj ho rov qab pom koj daim video no los tsuas tham li wb tham no xwb os. Nyob zoo koj na, ua tsaug nej los. Sab tom no yog sab tom ncauj ke nyob puag tim lub roob tid tsom tuaj ces tsuas pom txij li cov tsev no xwb na. Kuv los txog ntawm no lawm kuv ho tig los mus rau sab tom ub, yog sab uas nyob tim ncauj ke tsom tsis pom. Kuj yog tias pom lawv cov tsev tuaj li koj pom no thiab. Ub, lawv kuj yog ua tsev zoo, tsev koj kuj muaj lub puas lawm thiab na. Los lawv tej liaj kuj yog nyob qab vaj tsib taug, muaj pas ntses. Nim no lawv kuj yog nyob ruaj thaj chaw ntawm no. Nug nug cov niam cov txiv hauv zos no lawm, lawv lub zos tiag tiag nyob puag pem lub hauv hav pem no na. Puag pem no sab nraud lawm, lawv lub qub zog nyob puag pem. Kuj yog tias deb kev thiab deb kev saib xyuas los ntawm tsoom nom tsoom tswv, lawv thiaj tsis los nyob ntawm thaj chaw no twb tau ntev ntev lawm thiab. Qhov tshwj xeeb tshaj plaws nyob hauv lawv lub zos Pham Liab ntawm no, kuj yog muaj ib lub qhov kub nyob puag pem no, kuv mam li tau tes rau nej thiab. Puag pem lub hauv hav pem no na, lub qhov kub pem no, lawv tsoom niam tsoom txiv nyob hauv zej hauv zos no lawv kuj tau mus khawb coj los yuav roj yuav ntsev. Tej tug txawj ua neej kuj yuav tau tsheb, tej tug khawb tau kuj yuav coj los ua vaj ua tsev tau zoo lub puav lawm thiab. Tab sis los rau nim no kiag lawm Nyab Laj kuj tuaj txus lawm, lawv kuj tsis tau khawb lawm thiab, kuj yog txiav lawv txoj kev khwv noj khwv haus lawm thiab. Muaj ib txhia ces tsis pom qab mus qhov twg li lawm, vim rau qhov tej zej zog no nws ib txwm nyob ib txheej dhau ib txheej. Yog pom tej qhov nyuag qhov kub tej qhov tseem ceeb ntawd ces luag tsoom nom tsoom tswv luag kuj txwv tsis pub pej xeem khawb ua dog dig lawm, thiaj li muab rau Nyab Laj tuaj pab mus lawm na. Kiag ntawm lawv tej tog tsev los dej yeej txhawv ua pas dej li nej pom no na. Tej me qaib tej me os ces yeej haus dej dav dej ntawm tej no xwb. Tsis tag li ntawd lawv kuj yog toj dej puag pem roob los thiab. Nyob li tus ciam dej no ces yeej los ua hnub ua hmo tsis tu li. Kuv los ncig ncig ib tav su dua no nqhis dej lawm na, los ho mus ntsis dej ntawm lawv tus ciam dej no, rau qhov tias nqhis dej tas zog li lawm tam sim no. Ncig qhov ncauj xwb na. Dej toj siab no yeej haus tau laj siab kawg nkaus li. Ua li kuv tham puas tab rau peb saib os, nyob li tej lub tsev no koj pom tau tias nyuam qhuav ua tshiab tshiab xwb, nyuam qhuav pleev xim cuag li tag nrho xwb na. Lawv kuj yog npaj tau kawg kiag lawm thiab. Teb chaws no yog coj cov pob zeb txhuab zeb no los ua tsev los yeej tsis yog thauj ze thiab, yeej thauj puag tom nroog Phuam Txhua Vam tuaj xwb. Txoj kev los yeej deb kawg nkaus thiab na. Yog npaj tsis tau ces yeej tsis tau muaj tsev kauj nyob li thiab os. Ncig ncig los txog ntawm no kuj pom ib lub zeb, lub zeb ntawm no loj kawg nkaus na. Lawv kuj yog tseem siv, hnub nim no lawv tseem zom zeb tas zog. Tej me qhauv pob kws tseem daj vwj vog li no thiab. Lub pob zeb no hnyav tas zog na, yog zom pob kws mas yeej mos xwb xwb li na lub no na. Ces kuv sim zom rau peb saib seb. Sib sab laug xwb na. Zom seb zom puas tau. Zom qhuav xwb zom laib kawg. Loj kawg nkaus. Zeb loj loj li no, zom pob kws mas mos mos tas zog li na. Lub no los yeej yog lub zeb ntsuab thiab. Daim txiag ntoo no los yeej yog ib daim ntoo loj loj tas zog thiab. Koj mus rau qee lub zos ces twb tsis tshua muaj lawm na, tab sis cov zos nyob tuaj ntug nyob deb li no, cov zeb li peb Hmoob tseem siv yav thaud ces yeej tsuas yog muaj lub puav lawm xwb thiab. Tus me ntxhais, koj mus dab tsi los? Hos nej zos no puas muaj hluas nkauj na? Hluas nkauj os, cov ntxhais loj na. Puas muaj lawm na? Txiv tag los? Ntawm nej khooj tsev no puas muaj os? Koj ib tug niam laus nyob hauv thiab los? Nws nyob hauv tsev tib. Nws lub npe hu cas? Nkauj Iab los? Tuaj kawg. Iab puas nyob hauv tsev na? Iab puas nyob hauv tsev os? Nyob los? Nce los txog pob pem qaum zos no, los nug nug kuj yog tias los ntsib ib tug ntxhais hluas nkauj nyob hauv lub zos no thiab na, hauv lub zos Pham Liab no. Cia kuv mus nrog nws tham seb noog seb nws lub npe hu li cas thiab mloog nws cov lus nws tham li cas rau peb sawv daws saib nawb los. Nyob zoo os. Tuaj deb deb tas zog, kuj yog tias tuaj ntsib koj ntawm no yog ib qho zoo kawg nkaus na. Koj lub npe hu li cas na? Nkauj Iab, xeem Hmoob dab tsi os? Hmoob Xyooj los? Hos nej zos no cov ntxhais puas coob thiab na? Plaub tsib leeg los? Tab sis lawv tseem yau yau as. Koj muaj 17 xyoo los? Los, zoo los mas. Ces nej nyob teb chaws no, ua li hais lub caij no nej mus ua dab tsi lawm xwb os? Lub caij no pais ua teb xwb os. Ua teb los? Xyoo no luaj teb puas ntau thiab na? Luaj kuj luaj ntau tsawv. Npaj ntau tau tseem tau tsawg, kav tsij npaj kom tau ntau ne los? Nyob lub zej lub zos no koj mloog puas kho siab thiab? Kho siab kawg thiab puas yog? Yog ib tug ntxhais mas txawj kho siab na, tab sis yog cov tub no kho siab los yus mus qhov twg tau qhov tau yom, yus ntxhais ces nyob twj ywm hauv lub tsev xwb. Lam nug koj thiab os, tuaj thaij koj duab li no lawm tsam ho muaj tej tug phooj ywg nyob deb lawv nyiam yus yom, lawv yuav nrog yus tham ua li koj puas tau muaj hluas nraug na? Tsis tau muaj los? Yog koj tsis tau muaj no tso koj tus npawb xov tooj rau hauv no yom, es tsam tom ntej no muaj tej tug phooj ywg nyob deb lawv nyiam yus lawv tau hu nrog yus tham ne los? Koj puas nco lawm? Koj tus npawb koj tsis nco los? Ces yuav ua cas koj thiaj nco no? Mas rov qab nco los? Ua li ntawd na, ib pliag mam li rov qab, koj saib lub xov tooj mam li rov qab nug koj tus xov tooj dua ib zaug ntxiv yom. Tam sim no kuj yog tias nws tsis nco qab nws tus npawb xov tooj lawm, thiaj kom nws muab nws lub xov tooj coj los thuav saib seb nws tus npawb sau li cas na. Koj hais tau lawm lauj. 205 77 75 931. Koj rov qab hais zaug ntxiv kom nws txhob daig daig thiaj paub zoo sab. 205 77 8 301. Los, ok, tau koj tus xov tooj lawm na los. Zoo na mog los, hnub no kuj yog tias koj kuj nyob hauv tsev thiab, tuaj los thiaj li ntsib nej cov ntxhais nyob hauv lub zej lub zos no. Zoo kawg nkaus na. Nws kuj yog ib tug ntxhais zoo nkauj li koj pom no thiab. Ib tsoom phooj ywg twg twg nyiam raug los hu tau na, nws tus npawb xov tooj nws twb hais rau hauv no lawm. Lawv nyob teb chaws no, teb chaws tuaj tuaj ntug nyob deb deb tas zog, lawv tus npawb xov tooj los lawv twb tsis tshua nco thiab na. Koj yeej pom tau tias lawv nyob teb chaws no ua liaj ua teb xwb, tsis muaj lub caij los hnav ib ce zam zoo zoo thiab tsis muaj lub caij los tu lawv tej ntsej muag. Lawv tej ntsej muag no yeej ntsej muag zoo thaum mab xaj xwb na. Ua na mog, Iab na, ua koj tsaug na los. Kuv thaij koj duab no los kom koj noj qab nyob zoo thiab kom koj nrhiav tau ib tug hlub hlub koj na los. Ces kuv muab koj daim video mus tso seb puas muaj neeg ho hu rau yus na los. Li ntawd nyob zoo koj. Hnub no kiag los kuj yog lawv muaj ib rooj plig, lawv kuj caw cov niam cov txiv thiaj li muaj nyuj sib nraus nyob ob cag tuaj sib nraus hauv lawv lub zos no thiab. Nyob li lub tsheb no ces thauj nyuj sib nraus ntag na, tus nyuj no yog kuj zoo kawg nkaus thiab. Thiaj los rau tom no yog yav qub qab tom lawv lub ncauj zos lawm na. Txoj kev tav nkhaus vos rau puag tid lawm. Puag nram no yog yav qab dej ntawm lawv lub zos Pha Liab nram na. Tus dej ntws mus puag nram no lawm, tus dej Moos Pha na. Ntawm kuv sawv kiag no yog lawv lub pas ntses loj tas zog thiab. Lawv tej liaj los yeej nyob qab tsib taug tej no. Pas ntses no kuj zoo li ib zeg liaj thiab. Lub caij ntuj qhua no tej zaum lawv muab tu ntses xwb, tab sis yeej yog zeg liaj na. Sawv ntawm no ho tig saib mus rau sab tim lawv lub zos Pha Liab tim no. Zoo li koj pom no xwb na, lawv lub zos pej xeem tsis coob pes tsawg. Lub roob saum no yog lub roob saum lawv qaum zos. Nyob puag tim cov nras liaj yees duab mus rau tim lawv lub zos na. Tus dej no yog tus dej Nab Phas, kuv nqis los txog nram dej lawm. Lub caij no dej los kuj tsis loj npaum cas thiab. No yog ib tug kwv, nws tuaj txhom ntses na. Nws nqa tus pas no coj los tab qhov no ces nws muab nws lub vas coj los rua rau qhov no. Ntawm qhov kuv sawv kiag no kuj yog muaj ob ceg dej. Ceg no yog ceg uas nws tab tom yuav txhom ntses. Pem toj no na, koj pom tau tias muaj ib yav cav loj loj thaiv pem, yog lawv keev txhom ntses ntawm ntug dej qhov no. Sab laug tus no yog ib ceg dej, qhov ncaj ncaj loj loj no kuj yog ib ceg dej. Yog li no hnub no thaum yuav tsaus ntuj thiab, lawv cov niam tsev thiab lawv cov txiv tsev nyob hauv lub zos Pha Liab no tuaj muab lawv tej ntaub kab txhom ntses qhov nyiam tus dej me me no na. Nws kuj tsis deb thiab, li koj pom no. Ces lawv kawg qhov no xwb. Nram ntej no ces dej teeg teeg lawm. Tus me tub ntawm no nws tab tom rau sab ntso khawb av yuav coj mus thaiv. Ho puag pem no los ib yam thiab, lawv tab tom muab lawv daim ntaub pua li no na. Pua tag nrho xwb ces ntug dej no yuav tu ces ntses yuav, dej qhuav ces ntses yuav sib tw los ntawm no, los nkag lub vas uas nws cuab cia ntawm no. Kuv coj peb mus saib pem seb lawv ua li cas na. Tus me tub no nws tab tom cais ntses na, thiab dej ntws tag lawm tshuav ib qho no thiab. Nws kuj yuav thaiv qhov no kom txhob ntws rau nrad ntxiv lawm. Puas muaj ntses heev thiab tus dej no na? Ha, tsis tshua muaj heev thiab los? No na, ib tug me nyuam ntxhais me me quav thiab nws niam coj nws tuaj sawv ntawm no saib lawv txhom ntses na. No na, cov no cov niam tsev nyob hauv lub zos Pham Liab no, yuav tsaus ntuj no thiab lawv kuj yog tias tuaj txhom ntses. Lawv ob peb leeg sib koom siab tuaj cais ntses ntug dej ntawm no na. Puas muaj heev thiab na tus dej no na? Muaj dog dig thiab los? Kab tias cais qhov no nrad puas tau txog ib lus? Qhov no xwb lauj. Ua, yog no tus dej no kuj muaj ntses thiab yog? Los zoo los mas. Kav tsij cais kuv ho thaij nej duab thiaj tau saib thiab os. Ntev ntev xyoo no lawm tsis tau txhom ntses li. Thaj tsam ntawm no cov dej ncau ob ntus no kuj yog muaj ntau kawg thiab. Lawv kuj yog nyiam cais ntses thaj tsam tej no kawg thiab na. Koj yeej pom tau tias tus dej no, qhov no na, ntses yeej nti cuag no thiab, kuv mam rub peb saib. Muaj ntses kawg thiab os cov me nyuam ntses no na. No na, ntses yeej txais kab cuag li no thiab. No na, hauv qab zog no, tus dej Nab Phas no muaj ntses kawg thiab os. Kuv ho tsom rau sab nraum no, lawv tab tom cais ntses. Thaum muab thaiv kiag lawm dej yog puv zuj zus puv zuj zus tuaj. Tob li no thiab. Saib seb puas muaj ntses tiag li lawv hais na. Thaum muab teev kiag ces lawv dej qhuav li no lawm. Tseem tsis tau pom ntses los tam sim no. Muab av los txhawm mas puag pem ko na. Tsis txhawm ces dej tsis tu li os, tej no ib yam nkaus thiab, puv zuj puv zuj lawm. Thaiv qhov no thiaj los tsis yooj yim na, yav cav no loj tag zog, cov niam tsev no lawv kuj yog sib pab nqa coj los txhawb ntawd. Yeej thaiv tsis tu nrho li rau qhov tias cov pob zeb no ntau dhau lawm. Tsuas tu li no lawm xwb. Thaum koj muab dej cais tu nrho lawm, sab tom no dej yuav ntws loj, ces yog li no yuav tau nqa av los thaiv no kom tuab tuab tas zog. No na, ib tug me nyuam ntses leev no thiab na. Qhov twg los? No na. Ub, tus no ib tug me nyuam ntses leev na no na. Dej qhuav lawm ces yeej pom li no thiab. Qhov no los yog ib tug thiab na. Kuv txhom tus no rau peb saib seb luaj li cas os. Ub yus, ub yus. Lawv ib tug ntses kiag na. Ntses leev. Nyob dej loj na cov no. Loj tag zog hlua ntiv tes xwb. Kuv twb txawm txhom ntses los ho cov niam tsev pem no tseem thaiv tas zog xwb na. Tso ntawm no, kuv los tsis xav mus qhov twg, xav noj ib txhom ntses xwb thiab. Thaiv puag pem tau lawm tab sis mas tshuav ntu no na, thaum dej puv lawm ces dej yuav txeej los rau qhov no. Ces qhov no los ib yam thiab, yuav tau thaiv av thiab thaiv ntaub kom zoo tas zog. Tus me ab no los keej dej tas zog thiab na, nws ib leeg hla dej puag tim, tim no nws ntub tas li lawm. Thaj tsam ntawm no ces cais dej yeej tsis tu thiab na, rau qhov tias pob zeb ntau dhau lawm. Koj cais saum no zoo los nws yeej xau hauv qab li. Ces tam sim no tus kwv no tab tom nws mus txiav hmab na, hmab los ntses ntag. Txiav tau yuav coj los tsoo, tsoo pob pem no ces kom cov kua hmab no nws ntws rau nrad ces ntses muaj ntsis qaug ces ntses thiaj tawm. Yeej tsis yooj yim thiab na, hmab los yeej yog tsis yog tsawg thiab, tsuas txiav ntau tas zog thiab. Ib tsoom saib txhua tus, los saib cov niam tsev thiab cov kwv lawv txhom ntses. Kuj yog tias lom zem kawg nkaus thiab, lawv twb tsis tau txhom, kuv twb mus txhom txhom ua ntej lawm na. Yog li no peb saib lawm txhom ntses li no xwb, lub sij hawm los kuj tsis tos thiab, yuav mus rau lwm qhov lwm niaj lwm zaus yog rov qab tuaj lwm tseem txhom ntses li no, peb mam ho saib dua na.